sen puret vaevan veren ja suhinkään. Jäi tapsuun ja kirkas valmiin. Klambrit ojavat nyt ampumuse aeg patsientil selle töö ilusti paigal. Kui me teeme siia lihtsalt ampumuse, ilma nende klambrite, siis on niimoodi, et patsientil on ka see ampumus nagu võõras asisuus ja see ei pruugi tulla hästi välja. Nüüd me näeme siin ka, et see on nüüd see sama töö. Nii, et kuidas ma need hambad sirgeks sain? Mina teen nad vahaga sirgeks. Järgmisel korral ma katsun teile näidata ka seda, kuidas saab, tähendab hästi kähku, aga mitte nii kvaliteetselt, kuidas saab kipsiga hambad sirgeks teha. Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad nüüd kohale, et ma räägiksin ja näitaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Väike palve on teile. Meie jaoks on 1 euro väga suur raha. Kui te soovite meie filmi toetada, siis me jätame alla tiitritesse arvelduse numbri, kuhu te võiksite saata meile 1 euro. Me oleme selle eest teile väga tänulikud. Vaadake seda filmi jätkuvalt. Nii, hakkame siis teise poole klambrit tegema. Nii, paneme ta siia endale niimoodi ette. Võtame selle traadijuppi ja vaatame, kuidas see joon siin on. Nii. No nagu me näeme siin, eriti suurt kaart ei ole. Nii. Ja siis selle klambri püsimise püüame panna selle koha peale siia. Nii. Võtsime klambri tangid. No ja nende näppudel ei olegi väga viga. Et nagu kannatab juba väikselt restorani ka minna õhta pimedes. Nii. Niimoodi. Nii. Nüüd on, näeme, et siin. Et siin on väike kaar. Selle koha peal. Nii. Ja anname selle kaare nüüd siia ka. Nii. Nüüd see kaar on me siin peal. Niimoodi. Ja nüüd näeme. Et selle maha keeramise me peame tegema. Siit selle koha pealt. Nii, siin on nüüd märk peal. Ja teemegi selle maha pöörde. Võtame siit kinni ja painutame ta niimoodi. Nii. Ja jälle võtame oma sõbrad ambit sülle ja hakkame teda laiaks pinnima. Ja alustame jälle painutamist. Esialgu painutame selle otsa. Niimoodi ära. Nii. Oi, vale pidi painutasin. Väga palju nüüd niimoodi edasi tagasi lõhkuda ei või. Siis me peame hästi väikeste löökidega uuesti aatomilt paika lööma. Ja vaatame, et me nüüd valesti ei löö. Nii, selle panime siia. Ja hakkame vaikselt teda siia kumerdama. Me tegime selle kumeruse ära. See on ka meil siin peal.
No nagu näha, siin on praegu see asi vastas ja siis nagu ma rääkisin, koolutame ta siit vaikselt üles, nagu silume üles. Niimoodi. Et mingid järskused nurkasid ei tekitaks ja traadi sisse. Pärast need on meil väga halvad. Nii. Nüüd vaatasime. Aha. See asi sobib siin. Nüüd järgmine paindekoht tuleb meil siia. Nii. Aga mitte väga palju ei tohi painutada. Sest kui me väga palju painutame, siis see asi ei tule meil nii ilus. Nii. Nüüd me näeme, et võime hakata siit sinna pole minema. Ja nüüd märgime selle suure painde koha ära. See jääb tavaliselt selle koha peale. Nii. Vähemalt minul. Et minu jaoks väga sobiv koht. Nii. Nüüd eelmisest märgist painutame natukene. Nii. Ja siit painutame natuke rohkem. Niimoodi on ta meil nüüd painutatud. Ja nüüd, kui me selle painutamise tegime, siis see nurk jookseb siit üles. Nii. Ja jooksiski. Selleks, et nüüd vaatame, näeme, et see on nüüd paigast ära. Nüüd võtame jälle pliiatsi. Ja märgime ta siia ära. Kuna siin on väga, väga tugevad ja ilusad alveolaar kaared, no siis me märgime niimoodi, et ta läheks kuski sellel joonil. Kautsukproteesi me ei tee ja siis sellepärast ei pead olema täpselt alveolaar ära. Niimoodi. Ja nüüd selle punasele märgile lööme kohe joone peale. Kui me metalli tunneme, siis sellisel juhul me saame selle metalliga teha ühtas kohamise asja. Mis me teame, mis on metalliga võimalik teha, kõike selle asja me saame teha. Nüüd vaatame, kuidas meil see asi nüüd siin istub. Ja nüüd me keerame selle klambi siit selle koha pealt maha. Aga teisele poole. Sest see ammas on väga lühike siin, mille taha ta nagu kinni hakkab. Võtsime siit õnalusest kinni ja keerasime. Nii. Siin peal on tema andmed kõik olemas. Feimaanium traat on see. Siin peaks need kirjad kõik olema, kust teda saab, telefoni number, see on Saksamaa toodan. See on kõik kambatehnikute materjalide poest saada. No. Nii. Nüüd ma tegin siin natukene, kiirustasin ja keerasin selle üle. Nüüd see on nüüd nagu vindiga klambe. Kui me näeme siin, et siin on nüüd lapik, siis selle
kui selle, seda nüüd siit vaadata, siis ma keerasin ta nüüd niimoodi. Siin on nüüd see vint on näha. See vindiga koht on näed siin näha. Me võime kõik sugu asju nende metallidega teha, kui me tunneme metalli olemust. Nüüd ma tahaksin siit selle koha pealt viia nüüd selle klambrisaba kuskile siia asendisse. Nii. Ja selleks ma pean nüüd ära märkima, kust ma kinni võtan ja kust ma surun. Nii. Ja selleks ma nüüd teen siia märgi peale. Nii. Selle survestamise jaoks on nüüd siin niisugused suuned nagu sees. Võtan ta niimoodi kinni. Ja keeran teda nii. Ja tuligi välja see asi. Nii. Nüüd ma näen, et kogu seda värki tuleb sellest punktist hakata siia tahapoole vedama. Siia maale on mul nüüd niimoodi läpikuks löödud. Nii. Ja nüüd ma võtan siit kinni. Keeran teda läbi ümara nurga. Läbi selle ümara nurga. Nii. Üks sak. Nii, nüüd pööran selle teistpidi. Panen ta siia. Nii. Teen teise saki. Nii. Mis sa ütled neile, kes ei ole varem sellist tööd teinud, aga tahaks teha sellised? Kas vaatavad siis filmist või kutsuvad nüüd kohale, et ma räägiksin ja näitaksin neile päris praktiliselt seda asja. Ma olen nõus seda kõike neile näitama. Just see on nii tähtis, et see klambrisaba, kui ta on siin vaha sees, et ta ei liiguks, ei seda pidi. See sama siksak nagu hoiab seda. Ja nüüd see siksak hoiab ka nüüd niipidi teda. Ja kui meil on piisavalt vaha siia peale pandud, siis ta ei kerki üles ega ei lähe ka alla. See tagab selle. Ilusa ja kauni töö. Ja omal on ka väga meeldiv vaadata, kui sa oled midagi ilusat valmis teinud. Nii, nüüd lõikasid selle nüppi ära. Ja läheb jälle lahti ummerdamiseks. No me võime nüüd ka korraks seda proovida. See saba on kõik lennus. Näed, niimoodi. Nii. Aga kuna meil on nüüd see siksak siin sees, siis nüüd ma võtan tangi ja koolutan seda osa siin. Koolutan siia poole. Suunan siia poole. Nii. See ei ole eriti raske. Aga seda kõike tuleb teha ennem seda, kui me ta laiaks lööme. Nii. Näed. Ja nüüd see tulebki juba siia. Nii. Nüüd ma natukene tangidega ka aitan teda kaasa. Ja nüüd hakkan siit sellest punktist pihta. Vaat see sama punkt siin. Ülevalt näidates. Siit sellest punktist ma hakkan teda nagu kokku suruma. Nagu ma siin ennem näitasin, kui on niisugune nurk ja kui me siia peale lööme, siis need asjad lähevad laiali. Aga ma tahan, et ta jääks ikka sellesse vormi,
mis minu silmale meeldib. Nii, ma keeran teda tagasi. No, nüüd on jälle natuke ilusam. Et ta ei ole nagu... Nagu oma tahtsi läinud, et ma olen siin saanud teda nagu kujundada. Nüüd on kindla peale, et see saba läheb siia vastu. Nii. Ei lähe üldse peale. Nii nagu ma rääkisin. Sest ma tean, kuidas metall sepistamisel keerdub. Nii. Ja selleks, et need, ta siia nüüd vastu läheks, nüüd ma vaatan, et siin on vahe sees. Aga kui ma siit teen painde ülespoole, siis sellisel juhul. Sellisel juhul ta hakkab ilusamin istuma. Nii. Nii, siit nüüd juba istub. Aga nüüd see koht hoiab liiga palju peal. Nii. Nüüd ma võtan siit kinni. Ja nüüd võtan siit kinni. Ja keeran selle asja natukene üles. Nii. No nii. Nüüd ta hakkab juba istuma. Nüüd oleks hea, kui selle koha peale siit saaks ühe kopsa kaamriga viia. Siin on juba see kontakt on hea. Ja nüüd jääb meil üle viia alla see koht. Nii. Ja nüüd teeme selle otsa siit ala. Nii, selle kohaga ma oleks nagu juba rahul. Aga nüüd oleks tarvis vaat see nurk. Oleks tarvis ka veel nüüd alla viia. Ja nii kui me selle nurga nüüd alla viime, siis see tõusab siit üles. Nii. Võtame siit kinni. Ja viime selle nurga siit alla. Nii. Nüüd see ots tõusis meil siit üles. Nii nagu ma rääksin, aga seda võiks veel ala pole viia. Kinni jälle. Ja väga palju korraga keerata, siis tagasi keerata, siis me nagu lõhume selle metalli ära. Et see saba läks meil lendu. Jah. On peal, jah? Jah, jah. Nii, see saba läks meil lendu. Nii. Nüüd nägime ära, et saba on lennus. Nüüd me võtame... Painetame teda natuke alla poole. Sest see kontakt, mis ma siin pöidla ja see lamba vahel hoian, see peab jääma. Nii. Nüüd me näeme, et siit see kontakt on natukene tugev. Siin on kohe ilusti. Saad sa selle peale, jah? Selle vahekontakti. Nii, see kontakt. Siin on vahekontaktis. Nii. Nüüd selleks, et seda kontakti välja saada, nii, võtame siit kinni. Ja keerame teda natuke ülesse. Nii.
siis see klamber peab istuma niimoodi, et kui ma siit köidlaga teda vajutan, et ta on paigal. Nii, seda kontakti on siin veel. Nyt me võtame kätte, muidugi hambatehnikutel, kui neil on hirmus kiirus taga ja kellegi on vaja pulmadeks, sünnipäevaks või juubeliks kihku kähku hambad suhu saada, siis see kiiruga tehtud hambad ei tule väga head hambad. Nii. Nüüd ma näen, et see saba on natukene liiga lennus veel. Nii. Ja tema tahab maha painutamist siit selle koha pealt saada. Saba liikus järelikult, ma pean siia natukene juurde andma, et see klamber, kui ma pöidaga vautan, et oleks õieti ja hästi fikseeritud. Ja nüüd ta seda on. Aga nüüd, kui ma seda nurka siit muutsin, muutub siit saba ka. Nii. Ja nüüd ma võtan ja painutan veel seda. Et ta võimalikult vaha ligidale, et klambri ja selle alusvaha vahel ei jääks väga suuri vahel. Nüüd annan veel väikese kaksiku. Ja ta ongi mul paikas. Nüüd ei ole rohkem muud midagi, kui hakata teda jälle kauniks tegema. Selleks võtame nüüd selle. Õige masina. Nii kaua, kui me pastaga ei ole teinud, nii kaua hoiavad meil käed olla ilma alusevise puhastusvahendita. Aga kui me lähme juba pastakalale, sellisel juhul peavad olema meil juba käest öödeldud. Nüüd, kui ma selle nüüd siin treitud saan, on ju. Selle osa. Selle puuriga osa. Kummidega töötlemisel juba hakkab käsi määrduma. Et siis see klambrit ümber painutamist mingisugust ei ole vaja teha. Nii et on kaksipidise asi. Kui kindad on käes, siis peab hoidma teda abivahendiga kinni, sest kinnaste vahel ma ei tunneta seda. Ja kui see klamper siia kas labori põrandale või siia rohu sisse läheb, siis ei pruugi ma teda enam leida. Ja tavaliselt lendab ta ära siis, kui see on see viimane vaas, kui on see vildiga poleerimine. Nii et igal asjal on oma head ja vead. Ameerika nali, mis minu kõrvu on kostunud, kõlas nii ja vaat selle klambri tegemisega ka, et ta ei ole siit näpu vahelt mul minema nagu lennan. See nali oli siis selles, et keegi kukkus pilvelõhkuja katuselt alla ja 22. korruse aknast jõudis sisse iide, et siia maale läheb küll veel kõik väga hästi. Klambri siit sinna maale ära viia. Nüüd me tegime selle klambi sinna maale välja, kus me veel käsi ei määri. Aga nüüd aja kokku ja mõttes ma teen ühe teise klambri veel.
see on nüüd kõige keerulisem klamber, mis üldse teha tehnikul tuleb. Aga no siin on vaja ainult seda tahtmist. Nii, selle klambri või poiss on vahepeal siia mõõdu ära tulnud. Ja selle kaabu kohta mul on üks laulukene ka. Ilm läheb veel paremaks. Ammudest aegadest tulevad jõrgid, ja bränd ja saab koloradu. Kui neid nimesid näed, mulle meenutan. Kaunin saloni, kus püstorit käin, kaupoid riippaavad uljalt seal miskin. Tulen silmad matas, nagu kundinen maa, eesad saad jälle mulle. Sikk on kõrgus, ole nüüd saad, aegu taune. Kuidas koos läbi preeria me sõitsime sinna Siit on kõrg, kõik annad sinna Ja ainult veelkord sinuga saad Sata karjades jälle Chicagosse Asund on veel Chicagosse suudua karja Ja nõnda raske Kui need sinuga soov Õnne proovida koos lasuda Lassod on sadulas piitsad meil käes Peas meil kaabud, mis varjavad päike Nii mul meeles on see meie sinuga Selle laulu sünnilugu oli niimoodi, et eelmisel õhtul sai restoranis käidud. Ja seda lugu seal restoranis mängiti ja see jäi mind kummitama. Ja hommikul hakkasid need sõnad nagu tulema, tasapisi. Aga ma töötasin siukses kollektiivis, mis tegeles natukene ehitustööga. See oli kõik ammu ennem seda, ennem kui ma sinna hambatehnikute kooli üldse juhtus. Ja brigadir vaatas, et mul on kaunis hapu nägu peas. Ja küsis, et mis sul viga on. Ma ütlesin, et ma käisin eile kõrtsis ja nüüd üks laul kummitab. Aga noh, minusse nagu suhtuti kogu aeg niukse, no, nagu imeliku inimesse või kes tegeleb igasugust asjade loomise ja jamamise ja katsub seda töövõtteid natuke parandada. Ja siis ülemus, see on ainukene laul, mis ma olen nagu käsu peale kirjutanud. Mitte see, et keegi oleks käskinud mul kirjutada seda laulu, aga ülemus ütles, et okei, täna istud siin putkas, siit välja ei tule ja õhtuks palun laulu esiettekanne. Ja siis ma päev läbi treisin neid sõnu ja õppisin neid akorde, sellepärast, et mul neid akorde kuskilt ees võtta ei olnud ja mälu järgi ma nüüd nagu püüdsin seda asja siin ajada. No selgus, et Smokil on hoopis teised akordid. Aga noh, ütleme see Eli Kõrvustik minu äänele sobis ja nii ta nüüd tuli. Ärgu siis Smoki poisid pahandagu, et mina nende laulul on ka sõnad kinnutanud ja laulan seda. Kui nad tahavad, eks nad siis panevad maksu peale. Ju ehk jõuab selle mõne laulu, mis ma olen laulud kinni ka maksta. Vaevad tuud,
muretega kormatud, et sa saaks